Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Sekali lagi kita dipertemukan dalam majlis ilmu yang pernah disebut oleh Nabi sebagai taman-taman syurga di atas muka bumi. Sebab untuk masuk syurga kita mesti ada ilmu. Untuk masuk syurga bagi umat akhir zaman mesti ikut agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Islam adalah agama ilmu, bukan agama agak-agak. Sebabnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Siapa bersungguh-sungguh pergi atau melalui jalan menuju ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Alhamdulillah, kita tidak bosan-bosan, tidak jemu-jemu untuk menimba ilmu. Khasnya ilmu yang berkaitan dengan Allah, yang berkaitan tentang Rasul, yang berkaitan tentang selok-belok agama. Sebab itulah ilmu yang paling berguna setelah kita mati nanti. Yang kedua, Alhamdulillah, untuk pengetahuan jamaah sekalian, hasil check up Ustaz di IGN semalam, juga isteri, Alhamdulillah okey. Tidak ada masalah-masalah yang membimbangkan. Begitu komen dari doktor IGN. Ustaz yakin semuanya itu adalah berkat doa dari semua jemaah. Terima kasih. Topik kita pada hari ini, satu topik yang cukup penting, yaitu sebab utama bid'ah muncul dalam Islam. Apa makna bid'ah? Mengapa bid'ah itu sungguh berbahaya? Apa sebab bid'ah itu muncul? Nanti kita akan sebut. Mungkin bukan kali ini, sebab kita perlu buat topik ini 2 kali atau 2 sesi, 2 seri. Tentang sebab-sebab kemunculan bid'ah dalam Islam, kita akan sebut pada minggu hadapan. Yang pertama sekali karena kejahilan. Tidak ada ilmu. Yang keduanya sebabnya karena terlalu ikut hawa nafsu. Tak mau ikut Nabi. Yang ketiganya terlalu ta'assub atau fanatik
dengan orang-orang tertentu. Sebabnya ada lebih kurang 6 sebab. Kita akan bincang pada minggu hadapan, tapi yang paling utama karena jahil, kurang ilmu. Yang kedua, terlalu ikut hawa nafsu. Yang ketiga, terlalu fanatik dengan guru-guru tertentu. Baik, untuk bahagian pertama pagi ini, kita akan sebut apa makna bid'ah. Bid'ah yang dilarang itu dalam urusan apa? Apakah semua bid'ah itu tak boleh? Nanti kita akan jelaskan. Apa hukum bid'ah dalam Islam? Apa makna bid'ah dalam agama? Itu yang akan kita bahas pada seri pertama ini. Pertama, kita bacakan dulu dalil supaya kita yakin. Sebab yakinlah yang membuat kita menjadi mantap. Punya prinsip. Dan yakin mustahil kalau tidak ada ilmu. Referensi atau rujukan utama dalam Islam ada 4. Quran, Sunnah, Ijma' dan Qiyas. Referensi utamanya Quran dan Sunnah. Tambahannya Ijma' dan Qiyas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hal ini. Dalam hadis panjang, hadis sahih riwayat Imam Tirmizi. Ustaz bacakan dulu hadisnya. An Abi Waqid Al-Laythi qala kharajna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila Hunain wa nahnu hudatsa'u ahdin bi kufrin walil musyrikina sidratun ya'kifuna indaha wa yanutuna biha aslihatahum yuqalu laha dhatu anwat famararna bisidratin faqulna ya Rasulullah ij'al lana dhata anwat kama lahum dhatu anwat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar innaha sunan. Qultum walladhi nafsi biyadi kama qalat banu Israel li Musa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Qala innakum qaumun tajhalun. Latarkabunna sunana man kana qablakum. Rawahu Tirmizi wa sahhahahu. Ustaz terjemahkan dulu secara harfiah sebelum kita ambil pengajaran daripadanya. Dari Abi Waqid Al-Laythi, seorang sahabat, katanya, kami pernah keluar bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke Hunain, yaitu bepergian musafir untuk berperang di Hunain. Dan kami ketika itu baru memeluk Islam. Yang dulu kami kafir, penyembah berhala dulunya.
diajak oleh Nabi untuk perang. Namanya Perang Hunain. Kami dapati dalam perjalanan, orang-orang musyrikin penyembah berhala, mereka iktikaf di sebuah pokok, dan mereka gantung senjata-senjata peperangan mereka di atas pokok, yang mereka panggil dengan Zatu Anwar, dengan keyakinan bila senjata tersebut digantung pada pokok Zatu Anwar, bila senjata itu dia bawa perang, mesti menang. Mesti menang. Itu keyakinan orang-orang musyrikin. Begitu kami lalu di pokok tersebut, melihat orang-orang musyrikin sedang beribadat sambil menggantungkan pedang, lembing, panah di atas pokok. Lalu kami mohon kepada Nabi, "Ya Rasulullah, Ya Rasulullah, ij'al lana zata anwar, kama lahum zatu anwar." Tolong tunjukkan pada kami pokok yang mana satu yang kami perlu gantungkan senjata kami. Kalau mereka penyembah berhala ada pokok yang mereka panggil Zatu Anwar, tolong tunjukkan untuk kami pula pokok lain yang juga bernama Zatu Anwar. Coba dengar apa komen Nabi. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Innaha sunan. Qultum walladhi nafsi biyadi kama qalat Banu Israel li Musa. Allahu Akbar. Dia adalah suatu sunnah yang menjadi ikutan. Apa yang kamu katakan kepadaku, minta aku tunjukkan Zatu Anwar. Sama betul, exactly. Sebagaimana yang dikatakan oleh Bani Israel kepada Musa. Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Al-Quran. Lalu Nabi baca ayatnya, yaitu surat Al-A'raf ayat 138. Apa bunyi ayatnya? Ij'al lana ilahan kama lahum alihah. Qala innakum qaumun tajhalun. Kata Bani Israel kepada Nabi Musa, tolong tunjuk kepada kami Tuhan. Sebagaimana mereka itu penyembah berhala punya Tuhan. Lalu kata Nabi Musa kepada mereka, innakum qaumun tajhalun. Kamu adalah kaum yang jahil. Latarkabunna sunana man kana qablakum. Jadi apa yang kamu minta tadi? Agar aku tunjukkan satu pokok Zatu Anwar untuk digantungkan senjata peperangan. Permintaanmu tadi itu sama betul, exactly. Sebagaimana permintaan Bani Israel kepada Musa. Tolong tunjukkan kami satu Tuhan untuk kami sembah sebagaimana mereka menyembah Tuhan-Tuhan mereka. Ia membawa makna perbuatan itu syirik. Ustaz ceritakan sedikit. Ketika Nabi Musa dan Bani Israel selamat menyeberang Lautan Merah ketika dikejar oleh Firaun dengan selamat. Malah Firaun musuh mereka
dimatikan oleh Allah, mati lemas di Laut Merah. Lalu Nabi Musa dengan Bani Israel melangsungkan perjalanan ke Palestina. Dalam perjalanan, Bani Israel nampak bahwa orang-orang Badui dalam perjalanan itu, orang-orang padang pasir itu menyembah berhala-berhala mereka. Lalu Bani Israel minta kepada Musa, tolong tunjukkan kami Tuhan-Tuhan atau berhala-berhala mana yang kami patut sembah, sebagaimana mereka menyembah. Nabi Musa hanya menjawab, kamu sungguh kaum yang jahil. Nabi Musa menyuruh supaya sembah Allah yang Maha Esa. Lalu permintaan sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya baginda menunjukkan pokok Zatu Anwar. Nabi sallallahu alaihi wasallam samakan permintaan itu sebagaimana permintaan Bani Israel kepada Musa supaya dibuat berhala sebagaimana orang zaman itu ada berhala. Maknanya ada unsur syirik. Lalu Nabi tutup, memang setiap umat itu selalu ikut adat istiadat orang-orang dahulu. Itu sebabnya kita umat Islam, Ustaz ulang sudah puluhan kali, malah ratusan kali. Jangan terlalu terikat dengan adat istiadat nenek moyang. Ada pahaman-pahaman puji pantai. Ada pahaman-pahaman puja padi. Supaya dapat ikan banyak, baca ini, buat amalan ini. Supaya sawahnya banyak menghasilkan padi, buat acara ini, acara itu. Bulan Safar, Rabu terakhir, buat mandi Safar. Semuanya itu ada unsur syirik. Itu sebabnya kita perlu tambah ilmu yang disokong oleh ayat-ayat Quran dan hadis Nabi. Bukan sekedar cakap orang tua, no. Islam bukan agama milik orang tua. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditegur atau menegur kaumnya yang enggan mengikuti ajaran baginda. Sembahlah Allah yang Maha Esa, kata Nabi. Apa kata orang-orang musyrikin Abu Jahal, Abu Lahab dan konco-konconya? Tidak, hai Muhammad. Kami tidak akan ikut apa yang engkau sampaikan. Kami hanya ikut apa yang kami warisi dari nenek moyang kami. Exactly. Jawaban tersebut juga kita perolehi, temui hari ini. Bila kita bawa ayat Quran, bawa hadis Nabi yang sahih, mereka tetap mengatakan, tidak. Nenek moyang tak ajar macam itu pun. Ukurannya nenek moyang. Itu bukan ilmu. Ustaz tak katakan semua warisan nenek moyang itu salah. Bukan. Ustaz tak kata begitu. Mana yang bercanggah? Seperti contoh-contoh yang kita sebutkan tadi. Mandi Safar, puja pantai, puja padi. Tak boleh cacak rumah pada bulan-bulan tertentu. Tak boleh kawin pada bulan tertentu. Sial, nanti tak elok. Semua itu adalah syirik. Minta maaf kalau ada yang tidak setuju. Ustaz kena cakap. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Setelah kita tahu dalilnya, kita langsung kepada mukaddimah. Di antara manhaj salaf
Di antara manhaj salafus saleh, kita selalu sebut salafus saleh ini merujuk kepada 3 kurun pertama. Sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in. Sebagaimana sabda Nabi, khairun nasi qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Sebaik-baik kurun adalah kurunku, kata Nabi. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Sampai 3 kurun, Nabi berhenti. Karena pegangan agama mereka begitu mantap. Dalam akidah, cara ibadat, dalam akhlak. Mereka sekali-kali tidak akan buat apa yang disebut dengan bid'ah atau ibtidah'. Mereka ikut Nabi dan ikut para sahabat. Itu sebabnya Nabi sanjung mereka sebagai manusia yang paling baik. Apa makna bid'ah, Pak Ustaz? Kalau para sahabat tidak buat bid'ah, apa makna bid'ah? Bid'ah diambil dari kata bada'ah, mengadakan sesuatu perkara yang baru yang tidak ada contoh sebelumnya. Itu sebabnya salah satu daripada Al-Asma'ul Husna, Allah menamakan dirinya Badi'. Ini ayatnya. Al-Baqarah 117. Badi'us samawati wal ardh. Allah pencipta langit dan bumi. Mengapa Allah dipanggil Badi'? Karena sebelum langit dan bumi dicipta, langit dan bumi tidak wujud. Itu sebabnya Allah dipanggil Badi'. Oleh sebab itu, bila ada orang yang mengada-adakan perkara baru yang tidak ada sumbernya dari Quran dan Sunnah Nabi, itu namanya bid'ah. Mengadakan perkara baru yang sebelumnya tiada. Sepatutnya kita ikut sajalah apa yang diajar oleh Nabi. Ini sebagaimana juga Allah Subhanahu wa taala sebut tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada ayat 9 dari surat Al-Ahqaf. Apa kata Allah tentang Nabi? Qul ma kuntu bid'am minar rusul. Katakan, hai Muhammad, kepada umatmu, aku bukan pembuat bid'ah dari kalangan rasul. Apa maksudnya? Aku bukanlah pembuat bid'ah dari kalangan rasul. Maknanya, sebelum aku banyak rasul-rasul. Musa, Isa, Zakaria, Yahya, Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub. Aku bukan orang pertama yang mengaku sebagai Rasulullah. Itu sebabnya Allah katakan, katakan pada umatmu, aku bukan orang pertama yang jadi Rasul. Ma kuntu bid'an minar rusul. Banyak Rasul sebelum aku. Cukuplah 2 dalil itu dari Quran untuk kita faham makna bid'ah. Cuma bid'ah terbagi 2. Ini kita perlu ingat. Bid'ah dalam perkara-perkara adat kebiasaan. Adat kebiasaan. Dengan maksud keduniaan. Untuk kebaikan keduniaan, lalu kita buat perkara baru.
apalagi di zaman sains dan teknologi. Ada penemuan baru, penemuan baru, penemuan baru. Bila berkait dengan masalah keduniaan, apalagi dikenal pasti ia membawa faedah, tak ada masalah. Bukan semua bid'ah tak boleh. Itu sebabnya perlu tahu makna bid'ah. Ada kereta api, ada MRT, ada kapal terbang, ada kapal laut, ada tanker, ada kereta kebal, ada meriam, ada skap dalam peperangan, ada bom, ada nuklear. Itu masalah keduniaan. Silakan. Sebab segala sesuatu hukum asalnya adalah boleh. Selagi dia membawa faedah. Tidak buat bid'ah. Ada komputer. Ada handycam. Ada handphone. Ada mic. Ada loudspeaker. Tak salah. Itu bukan urusan agama. Itu urusan keduniaan. Hukumnya boleh. Selagi dia membawa faedah. Kita kena faham. Persoalan kedua, ini yang tak boleh. Bila menyangkut urusan agama. Urusan agama yang paling mustahak, akidah. Rukun iman yang 6. Ibadat kepada Allah, bagaimana caranya? Kita mesti ikut cara ibadat Rasulullah. Sebagaimana yang diajar oleh Allah kepada Nabi melalui malaikat Jibril. Cara salat macam mana, cara haji macam mana, umrah macam mana. Nah, dalam bab ibadat tak boleh kita reka-reka cara baru. Salat yang wajib 5 waktu. Zuhur, Asar, Maghrib, Isyak, Subuh. Zuhur 4 rakaat. Maghrib 3 rakaat. Subuh 2 rakaat. Zuhur dan Asar masing-masing 4 rakaat. Tak boleh kita robah-robah rakaatnya. Zuhur kita buat 3 rakaat. Maghrib kita buat 4 rakaat. Subuh kita buat 5 rakaat. Tak boleh. Begitu juga tentang timingnya. Allah berfirman pada ayat 103 surat An-Nisa, "Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta." Salat telah diwajibkan ke atas orang beriman pada waktu yang telah ditetapkan. Dalam urusan agama, jangan coba-coba kita nak reka-reka cara baru. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak diwafatkan oleh Allah kecuali Islam sudah lengkap dan sempurna. Sebagaimana firman Allah, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Pada hari ini aku telah sempurnakan bagimu agamamu. Jadi di mana perlunya ada penambahan di sana sini? Ikut saja sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malah Nabi membuat amaran keras di dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. "Man ahdatsa fi amrina hadza ma laisa minhu fahuwa rad." Siapa buat penambahan dalam urusan agama yang kami tidak sebut, maka amalan itu ditolak. Fahuwa rad, maknanya mardud, ditolak, tidak diterima.
Kemudian bid'ah dalam agama pula ada macam-macam lagi. Pertama tadi kita dah bagi bid'ah dalam urusan dunia boleh, selagi membawa faedah. Ada kapal terbang, ada tren, ada bas, ada kereta, ada motor, ada bicycle, sepeda, boleh. Tapi masalah agama, no. Sebab agama sudah lengkap. Itu sebabnya mengapa urusan agama kita kena belajar. Mengaku Islam tapi tak mau belajar. Sekolah tinggi-tinggi sampai ada master, doktor, PhD, profesor. Tapi agama kosong. Macam mana nanti nak jawab soal mukar wa nakir? Macam mana iman kita dan ibadat kita menjadi sempurna kalau tidak ada ilmu? Allahu Akbar. Itu sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu yang saya hormati, kita jumpa walaupun majlis ilmu ini secara online, secara maya, tapi kita dapat penambahan ilmu. Ustaz juga sudah sediakan buku. Ini buku yang kelima. Ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Ada buku 1, 2, 3, 4. Ini 5. Dan Ustaz sedang tulis. Dan hampir selesai. Buku yang ke-6. Kita ada kitab Al-Asma'ul Husna. Kita ada tafsir. Sekian juzuk. Kita ada kitab akidah. Tambah ilmu. Dengan ilmu, iman kita dan amal kita diterima oleh Allah dengan izin Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bid'ah dalam urusan agama pula ada 2 jenis. Pertama, bid'ah dalam ucapan atau akidah. Dalam ucapan atau dalam akidah. Ini bid'ah yang paling berbahaya. Berkeyakinan kononnya Tuhan ada anak. Sebagaimana dakwaan Yahudi dan Nasrani. Menyebut Tuhan itu satu tapi 3. Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Rohul Kudus. Juga bid'ah yang telah dilakukan oleh Rafidah. Rafidah ini sama dengan Syiah. Syiah menolak Abu Bakar, Umar, Osman. Itu bid'ah dalam akidah. Tidak percaya nama-nama Tuhan. Tidak percaya sifat-sifat Allah. Sebagaimana yang Allah sebut dalam Al-Quran. Sebagaimana yang disebut oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu tak percaya. Itu bid'ah dalam akidah. Mu'tazilah yang hari ini dipanggil dengan liberal. Lebih mengutamakan akal daripada nas Quran dan sunnah. Bid'ah. Itu bid'ah dalam ucapan dan akidah. Ini bid'ah yang paling berbahaya. Sokong LGBT. Katakan homoseksual, lesbian. Semua itu tidak haram. Allahu Akbar. Kalau orang kafir yang cakap itu satu hal juga. Ini orang Islam. Karena apa? Bid'ah itu berlaku jahil. Baca Quran tapi tak faham Quran. Tahu cara beribadat tapi tak tahu akidah. Tahu rukun syarat perkara yang boleh membatalkan salat, puasa, zakat. Tapi tak tahu apa rukun syarat perkara yang boleh membatalkan 2 kalimah syahadat. Allahu Akbar.
Hadirin dan hadirat, beruntung kita dapat jumpa. Sehingga beberapa perkara yang kita tak tahu sebelumnya jadi tahu. Perkara-perkara yang selama ini kita yakini, padahal itu rupanya salah. Ustaz jelaskan. Bagi Ustaz, tak kisah orang setuju ke tak setuju. Yang penting bagi kita reda Allah, bukan reda manusia. Bid'ah dalam yang kedua yang juga dilarang dalam agama, yaitu bid'ah ibadat namanya. Bid'atun fil ibadat. Ustaz tulis. Dan banyak penjelasan-penjelasannya. Ustaz kira tak perlu Ustaz baca dan jelaskan secara detail. Sebab kita ada 4-5 pertanyaan yang perlu Ustaz jawab. Nah, kalau begitu, Pak Ustaz, apa hukum bid'ah? Kalaulah bid'ah dalam agama tadi, sama ada dalam akidah atau dalam ucapan, termasuk juga bid'ah dalam akidah dan ucapan, beranggapan ada Nabi lagi setelah Nabi Muhammad wafat. Boleh mawa kufur. Ada pula namanya Rasul Melayu. Boleh membawa kufur. Tak percaya adanya alam barzakh. Tak percaya adanya hari kiamat atau hidup balik. Amal ditimbang. Tak percaya adanya titian siratal mustaqim. Itu semuanya akidah. Begitu juga mereka-reka ibadat baru. Contoh, salatul kafarat. Salat kafarat yang boleh menghapuskan dosa 400 tahun. Hendaklah dilakukan pada hari Jumaat terakhir dalam bulan Ramadan. Baca surah ini, surah ini, surah ini. Semuanya itu bid'ah. Salat itu ibadat. Oleh sebab itu, hukum bid'ah dalam urusan agama adalah haram. Dilarang. Haram, bukan makruh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Abu Daud dan Tirmizi. Kata Imam At-Tirmizi, hadis ini sahih. Wa iyyakum wa muhdatsatil umur. Fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah. Hindarkan olehmu mengada-adakan perkara baru dalam urusan agama. Segala perkara baru dalam urusan agama adalah bid'ah dan semua bid'ah adalah sesat. Maksudnya bid'ah dalam agama ya. Bukan bid'ah dalam urusan keduniaan. Hari ini kita ada rice cooker. Hari ini kita ada peti ais. Ice box. Kulkas kata orang Indonesia. Hari ini kita ada dapur elektrik. Semuanya itu boleh. Tidak ada di zaman Nabi. Hari ini ada jam. Jam tangan ke, jam dinding ke. Zaman Nabi tak ada. Sebab dia memberi faedah. No problem. Tapi bila ada kaitannya dengan urusan agama, apatah lagi sampai penambahan di sana sini dalam urusan agama, membuat amalan kita lebih afdal, itu lagi berbahaya. Itu lagi berbahaya.
Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Ustaz kira untuk siri pertama ini cukup Ustaz sampaikan di sini dulu. Apa makna bid'ah? Bid'ah terbagi berapa? Ada yang berkaitan dengan dunia, hukumnya boleh. Ada yang berkaitan dengan agama, itu tak boleh. Bid'ah dalam agama pula terbagi dua. Ada bid'ah ucapan dan akidah. Al-bid'atu fil aqwali wal aqidah. Dan satu lagi, bid'ah dalam agama, al-bid'ah fil ibadat. Tak boleh. Alasannya, dalam urusan agama, begitu baginda wafat, agama Islam sudah sempurna. Dan terakhir, apa hukum bid'ah dalam urusan agama? Hukumnya haram. Dan boleh mengakibatkan amal kita tidak diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Kita sambung nanti, insya-Allah minggu hadapan, apa sebab bid'ah muncul dalam Islam. Tadi Ustaz sebut 3. Kita tambah 3 lagi nanti. Dengan penjelasan yang lebih. Pertama, karena jahil. Itu sebab kita perlu tambah ilmu. Yang kedua, terlalu ikut hawa nafsu. Hawa nafsu ini senantiasa ditunggangi oleh syaitan. Bukan akal. Akal selalu ditunggangi oleh malaikat. Dan yang ketiga, terlalu fanatik dan ta'assub kepada tuan guru tertentu. Sehingga apa yang datang dari Al-Quran dan Sunnah ditolak. Itu di antara punca utama mengapa bid'ah muncul dalam Islam. Kita sambung bahagian kedua insya-Allah pada hari Khamis hadapan. Biiznillah.